Hola, yo soy Nat, soy ilustradora y artista 3D y el día de hoy te voy a enseñar a hacer un fondo estrellado parecido a este, que es el que hice para mi última animación en Blender. Pero antes quería recordarte que este mismo archivo puedes obtenerlo si te suscribes a mi Patreon. También podrás descargar fonditos de pantalla, sketchbooks del mes y calendarios mensuales. Ahora sí, comencemos. Aquí está el modelado y como pueden ver, mi fondo estrellado está en todo el entorno 3D, como si fuese una galaxia. Yo antes este tipo de fondo lo hacía poniendo un plano y le agregaba la textura de ruido y ya, ¿no? Pero me parece que este es más chévere, por ejemplo, si quieres hacer algo que esté relacionado al espacio y así. Y bueno, aquí podemos ver más de cerca cómo se está comportando ese fondo, ¿no? Tiene dos puntitos de colores diferentes y de tamaños diferentes también. Bueno, me voy a otra escena que preparé y me voy a la vista de sombreado o de shading. Normalmente te viene por defecto la opción de objeto, pero nosotros escogeremos la de entorno. Y seguramente no te va a aparecer nada, entonces tienes que activar esta opción de usar nodos. Y vamos a buscar los siguientes nodos. El primero es el de entorno. El segundo es el de fondo. Y lo conectamos. Y ahora todo se ve blanco por este color de acá. Pium, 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 pium. Ahora vamos a buscar el de rampa de color. Lo conectamos. Y vamos a buscar Voronoi Texture. Y bueno, puedes conectarlo acá y jugar aquí con esto, pero a mí me gusta ayudarme con el nodo de mapear rango. Y ese lo conectamos entre el Voronoi y la rampa de color. Entonces, acá vamos a seleccionarlo y vamos a presionar Control más T para que nos aparezcan estos dos nodos de acá. Si no te aparecen, recuerda que tienes que ir a editar, preferencias y en add-ons o complementos buscar este add-ons, Node Ringo. Lo activas y listo. Ahora, en Voronoi vamos a cambiar algunos valores. Vamos a poner del F1 a F1 suavizado y vas a ver que los bordes que estaban hace un rato del Voronoi desaparecen. ¿Ves? Acá en mapear rango vamos a poner 0.05. Aquí vamos a ponerlo en 0 para que se vea todo el fondito negro. Y vamos a jugar con la escala. Vamos a ponerlo como por aquí. ¿Qué más podemos hacer? Y podemos incluso cambiarle el color a uno de azul. Y también puedes agregarles más colores. Por ejemplo, aquí puedes controlar qué tan... Vamos a ver acá. Los bordes, o sea, qué tan marcado quieres o no el borde. Chum, chum, que sería casi lo mismo que si lo cambias a constante. Solo que aquí sí se nota más el cambio de tamaño e incluso algunos puntitos desaparecen. Entonces yo lo voy a dejar en suavizado porque me gusta más el efecto. Y podemos agregar otro color, como por ejemplo, no sé, un amarillito. Puedes hacer muchas cosas acá. Pero le voy a quitar ese color. Vamos a dejarlo así. E incluso pudiéramos subirle la intensidad a 10 y vamos a ver que los puntitos tienen ese destello. Claro, yo ahorita estoy en Eevee y por eso lo vemos, ¿no? Si estuviera en Cycles no se notarían esos destellos y tendríamos que en componer o en compositing, no sé cómo se dice en inglés,
agregar algunos nodos para que esos destellos se noten más, ¿ok? Pero bueno, tenemos esta opción de acá, podemos tener algunas estrellitas con destello. Y si queremos más puntitos, lo que tenemos que hacer es duplicar todo esto con Shift más D. Podemos eliminar este de acá para conectarlo con el de arriba. Y aquí vamos a buscar otro nodo que se llama mezclar sombreador o mix shader. Se le ponemos aquí y se le ponemos acá. Y como ves, pareciera que no hubiese sucedido nada, pero es porque todo está en la misma posición y todo tiene el mismo valor y shalala, shalala. Entonces, aquí en el mapping o mapeo podemos mover los otros puntitos. ¡Pium! Miran. ¡Pium! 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 Ahí están. Y vamos a cambiarles el color. Vamos a ponerlo de color naranja. Y a estos, si no quieres que brillen, puedes volver a la intensidad del fondo como estaba antes, que es a 1. Y aquí podemos incluso hacerlo más pequeñito. Y el azul también pudiéramos hacer lo mismo, para que se vea como más tipo galaxia. Y así puedes seguir duplicando y duplicando hasta que tengas todos los puntos de colores que te gusten o todas las combinaciones. Recuerda que aquí puedes agregar más colores. Y ahora, por ejemplo, si queremos renderizar esto en Cycles, vamos a guardar. Nos damos cuenta que los destellos se pierden, entonces vamos a procesar imagen. Listo, ya que la tenemos, podemos ir aquí a componer. Y en esta ventana acá vamos a habilitar usar nodos. Creo que por lo general aquí no te aparece nada o no recuerdo, pero si no te aparece nada, solo tienes que buscar tu imagen acá de render, resultado de render. O aquí, editor de imagen, resultado de render. Ajá, entonces habilitamos el nodo y nos aparece esto y vamos a buscar el nodo de resplandor. Lo conectamos. ¡Pium! Y tenemos estrellas. Claro, aquí se va a ver más iluminado las más grandes, porque son las que más se nota que tienen ese destellito o esa intensidad. Entonces pues aquí cambiar a resplandor de niebla y ahora se ve ese glow. ¿Qué más? A ver, estrella simple, te hace las estrellitas en X porque están aquí habilitadas en rotar en 45 grados. Si lo quitas, se ve así. Haces. Y acá puedes jugar también con todos estos valores. Aquí es cuestión de ir probando. Fundido. Hacer el destello como más alargadito. También se ve muy lindo. ¡Wow! Me gusta. A ver si al azul le agregamos otro color como más potente. Aquí para que se vea más espacial. Vamos a subirle la intensidad a este también, a ver qué pasa. Y vamos a ponerle naranjita, naranjita. Vamos a sacar render. Y ahora se ven más destellitos. Pensé que en el azul se notaría más el rosita, pero al parecer no se nota tanto. Destaca más el destello azul, pero miren qué lindo se ve. ¡Wow!
Me encanta. Y listo, así puedes hacer un fondito espacial de una manera bastante fácil. Recuerda que puedes seguirme en mis redes sociales como nat.ilu, tanto en Instagram como en TikTok. Y si te gustó este video, por favor dale like, compártelo y suscríbete al canal. ¡Chao!